guys. Nah, guys. Iya, nah. Kan tempan duit nak ko. Salah lo. Ndak ngepis nan ado? Hah? Ndak, ndak ngepis nah. Kan namo. Sungai Pua Manurun. Sungai Pua Manurun, Mak. Sudah itu. Yo lah, Pak Yusman lah ya. Deh, sakik kapalo lah. Pak Yusman nyo kini lah lalok. Ndak ado nyo muncul nampak deh. Pak Yusman nyo pulang kampuang. Manyo, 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 manyo. Eh, Pak Yusman. Pak Yusman nyo lah lalok, Diak. Nyo lah lalok, Diak. Pak Yusman nyo lah lalok. Nyo lah, Diak, dah lalok. Sajo lalok, ai. Adiak dah lalok, Diak. Biaso Adiak lalok sajo. Kuruihnyo badan bagai. Ndak sisok lampang nantian sataruh. Kuruihnyo badan, bukan indak makan. Apa sih? Tu kadang-kadang lemak. Ngerti nggak ya? Tu lah, apa urang tu mang dak ado apo, tanyo lah. Hah? Di sinan rumah urang tu dak ado apo, pasti lain lah. Malang lah tu. Malang lah. Ah, udah ngasung ya. Sia namo uda yang basusunguik tu, Da? Sia? Sia, Da? Ndak, ndak itu doh. Yang bakacamato tu. Kalau yang pakai itu tu lah tahu tu Abang Eki tu. Atau yang uruik-uruik susunguik tu ah. Yang baju merah tu? Lah tahu ah, nah. Anas namo nah. Apa Anas namo tu? Iyo, Anas namo. Taragak basalam apak. Apak tu koring, ndak murim deh. Itu baiak. Ujung tangan kan bisa disalian. Ah, jan itu jan ado jujak kalau dapek dari Mariangik se mah. Muak den. Eh, kalian lah den buka pintu kalian, kalian masih gongak je lai. Tak dapek, alhamdulillah lah ya. Lah den buka tu, Cik. Sini melindih. Loh. Ina dia, dia dakure, inang malindiang malam. Mau gak nak pakai sarung dia? Sama kayak gini aja deh. Waduh. Yang kawan keempat itu. kambiang, Mak. Kencang lagi dia. Hah? Halo. Mana? Kencang kambiang ado dak? Kencang kambiang lu korek. Roni, Roni, oh Roni, di mana dirimu Roni? Pijman. Selamat malam, guys. Ayo, Pen, mandi. warna itam tu mintak ko, batu alam. Batu alam. Apak ko nan urang Mak Hek ko mintak pagi. Iyo, jadi, Mak, itam. Mana dah? Dia belum nunjuk jauh aja dah. Koto Alam, Koto Alam. Lah. Apo dah? Tigo sapilin jadi. Tigo sapilin. Koto Alam, Ambon Pagi. Kok pulang tu? Untuang parasaian. Lah pulang. Koto Alam, Uda salah lagu lah, lah kalua lagu Uda, dah pulang sakali. Pulang, pulang lah. Elok jalan dah. Alah masuk tadi. Ulah. Kaci ya. Lagu kawan lagi masuk. Tolong, iyo, cek tu, nak, iyo. Ngareh ngena, ha. Ngena, engkak ngena awaknyo. Urang nan ka lalok tadi. Ngandang lah, nyo, ngalong ngawak. Andalah kariang. Oi, rancang buah. Mancari cayu. Oi, lah samo lah dah, Jo. Kurang ajar. Kaki duo lah, Rai sado. Oi. Apa dah? Bailau. Bang. Bang. Sawah. Oi. Ah? Sawah lah liek onde. Ale kareson. Lain nganjang awak ngadi nah. Nonton tadi ni. Yo. Bikin awak ngarang ko ngadi. Kalau yu dapek, Pak Cik iyo. Pak Cik iyo, Cik yu. Tanyo sakali. Kan ndak? Cuknya. Rinai-rinai dah. Arihin, arihin. Rinai dah, rinai, rinai dah. Agian kan. Ucu. Ucu. Yo rokok indak, rokok indak. Kasalam ni lah awak ka muko, Ucu. Nyo di kampuangnyo bialah indak ceknyo tadi. Ha, tu ah. Ndak ado lai. Duduak lah, Mak. Ndak ka mamantai ka awak kini, duduak lah lai. Iyo. Apo dah? Apo dah? Taman. Taman tu. Sawah liek, agiah ko lu dah. Agiah lu diko deh dah, ye. Rinai-rinai lah. Udah Cak En nyanyi baduo gitu. Ah, capek lah dah. Ah, tu. Bawa panas ka muko sakali. Sudah, sudah lagu kali. Eka taragak bana manyentuh jari Pak Anas tu. Muak den. Ancak pulo apo indak, eh? Yang. Jan sampai nan 29 manonton ko ndak sumbayang pagi pulo, dek batangah manonton. Dadah pemirsa, assalamualaikum.